Чурапчы нэһилиэгэ ыытар социальнай хайысхалаах үлэтигэр нэһилиэк түөлбэлэрэ мэлдьи көхтөөхтүк кытталлар. Удьуор эр дьон түмсүүтэ эмиэ төһүү күүһүнэн буолан, бу күн нэһилиэк алта туостарын хамаандатын муус ылыытыгар түмтэ. Үгэс курдук эр дьону хамсатыы дьахтар аймаҕы түмэрдээҕэр уустук диэн өйдөбүл баар эбит буоллаҕына, бу уон тыһыынчаттан тахса киһилээх Чурапчы нэһилиэгэр сатабыллаах салайыы түмүгэр маннык үгүс социальнай кыһалҕалары быһаараллар. Бэйэбит түөлбэбитигэр оттон бу туох көмө курдук ылан түҥэтэлиибит. Ата уопсай төһө элбэх мууһу ылбытый уонна хас киһиэхэ түҥэтиэхтээххиний? Аа, то бу уопсайа буллана биэс биэс массыына буолла. Онно түйдүк испииһэгинэн оттон хайыыллар, ыыталлар, онно ти ону бие бу тархатан хайаан бүтэрдибит. Хас биирдии туос хамаандата бэйэтин түөлбэтин ыалларыгар чуолаан кырдьаҕастарга, элбэх оҕолоох ийэлэргэ ылбыт муустарын түҥэттилэр. Ол курдук Ирина Петрова инники сылларга киин түөлбэни салайан үлэлиирин саҕана олохтоох дьоҥҥо көмөлөспүт эбит буоллаҕына, билигин сааһыран түөлбэтин дьоно бэйэтигэр көмө буолаллар. Ол курдук былырыыҥҥаттан саҕалаан мууһун ылан абыраабыттар. Кырдьаҕастарга, инбэлииттэргэ көмөлөһөллөр. Инньэ гынан бу ыччаттар, ордук бу уолаттар бу кэмҥэ кинилэргэ улахан махтал, ситиһиилээх буоллуннар, өссө даҕаны бу үтүө дьыалалара салҕанан бара турдун диибин. Бу курдук удьуор түмсүү эдэр ыччаты уол оҕону эр киһилии иитээһиҥҥэ анаммыт үлэтин иэнэ киэҥ. Салгыы бу күннэргэ түмсүү көмөтүнэн нэһилиэккэ атыыр муҥха тэриллиэҕэ. Роман Дмитриев, Саха телевидениетэ, Чурапчы.